السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو. ان شاء الله في هذا الفيديو غنشوفوا كيفاش نقدروا نكونفيغوريو دو ماشين pour qu'elles soient connectées entre elles وغادي نشوفوا دي سامبل اكزامبل concernant la base de données répartie. بون عندنا هنا واحد لا ماشين فيرتوال، دونك غادي نحاول ندوبليكيها، دونك كوبي كولي، غادي نشونجي لو نوم ديال هاد لا ماشين. دونك عندنا VM site 1 VM site 2. دونك دابا غادي ندخلو للVMware وغندير open la machine 1. دونك فوالا VM site 1 ouvrir. غادي نغوناميها وغنسميها VM site 1. وغندير open la machine VM 2. Donc VM site 2 ouvrir. غادي نغنوميها حتى هي، غنسميها par exemple VM site 2. دابا غنشوفو لي configuration concernant réseau. دونك هنا غندير واحد لانسيغمون، دونك الا مكانش غدير اد وغتاجوتيه. دونك هنا كاين واحد البروبليم اخر اللي هو ديال لادريس ماك، دونك بويسكو هاد لا ماشين غير كوبيتها من الاخر، دونك يكون لي دو عندهم ميم ادريس ماك. دونك من الاحسن نشونجي، باغ اكزومبل درت 6 بي وغندير ميم شوز بوغ لا ماشين 2. دونك كيف ما كتشوفو هنا بقات 6 سي، دونك غنخليها 6 سي والاخرى فيها 6 بي. دونك هادشي باش نيفيتيو دي بروبليم ديال لا كونيكسيون. كنت تقيل شويه حيتاش خدام دو ماشين فيرتوال، خدام الكامتازيا بوغ ريكورد. دونك الباسورد هو اوراكل في لي دو ماشين. دونك انا غندخلو pour changer le nom de la machine 1. donc de la machine ديال virtual machine 2، donc غنسميها par exemple VM Oracle 2. donc pour changer غدوموندي منين يعني ندير ريستار للويندوز. même chose pour le premier اللي ديجا فيها VM 1، donc غنخليها VM Oracle 1. donc انا كيعطينا une alerte comme quoi راه deux machines utilisent le même adresse IP. donc my network place, my view properties. انا غنبدل l'adresse MAC غنسميها par exemple 5. في l'autre غيكون نخلي فيها 4 par défaut اللي كان ديجا فيها. c'est la même chose. donc properties. donc voilà هادي فيها 4 وهادي فيها 5. ok. donc d'abord contrôle de contrôle R CMT config. donc on a maintenant .5, même chose pour l'autre, et config. donc fait .4. donc ping non .5, donc ça marche. ping à l'autre machine .4, donc ça marche. دابا ندير سكيل بليس اوراكل /اوراكل باش
تكونيكطاو مي كيعطينا هاد البروبليم هذا اللي حتى هو تقدر تواجهو. دونك هاد البروبليم هذا غادي نحاولو نريستوريوه database donc SQL plus /nolog on connecte en tant que administrateur on connecte /as systemia on der startup mount donc on déjà dans une liste startup mount describe video log file. Donc select member from $log file join $log alias L using group deals. دونك هاد البروبليم هذا ما يمكنش ماشي اوبليجي يكون عند كلشي. دونك الا تكون دارك اوراكل في الاول ما كاينش دير هاد لي زيتاب كاملين. دونك رانش دونك فوالا نكوبيو هاد ريدو لوغ لاتنا كوبي وغنريستوريو نريكوفريو لا باز دوني recover database using backup control file كوبيو هذاك الشمل اللي خدينا. دوك ندير شت داون وندير ستارت ماونت ندير الت داتابيز اوبن ريسيت لوج داتابيز. دونك دابا غادي نديرو connect Oracle donc bien connected. Donc on dirait la même chose pour l'autre. Il a qu'un fait le même problème donc déjà دوز داكشي directement كيفاش نعاودو في الفيديو. donc تا هو connected donc مزيان. دابا نكري واحد سكريبت وغنديرو فيه دونك نكري واحد طابلو وغنديرو فيه دو دوني. دونك create table client دونك هنا نديرو insert pour هداك الطابل insérer des éléments. On a oui ça. Donc voilà la table de les éléments. Je pose la vidéo là pour créer داكشي. Donc chemin ديالو هو هذا. Donc lancer هاد السكريبت هذا arrobas ونديرو داك لو chemin. Donc Oracle / desktop on render le script .SQL. donc on a un problème de les guillemets c'est un simple code. donc on change on garde les كاينين وغنعاود نلونسي السكريبت من جديد. donc مزيان. donc donc la création de la table هو اللي ما تكرياش ديجا تكريا في البروميير. donc غير هذاك لانسيرت هي اللي ما داتش. donc هنا فوالا الطابلو كريي و لي زيليمون تاهما تانسيرو. donc غنكوبي هاد الفيشي هذا نحولو لا ماشين فيرتوال الثانيه و غنموديفي داكشي اللي غنموديفي فيه. donc كليون 2 donc les noms aussi خصنا نبدلوهم.
دونك هنا عندنا خونا في دوا. دونك نفس السكريبت. دونك طونسا ديريكتومون داكشي مزيان. طابل كريي لي لين تانسيرا. دونك سا مارش. دابا شنو غنديرو من بعد؟ دونك غنكونفيغوريو لي سنار. دونك ديجا باغ ديفو كيكون كونفيغوري. دونك نشوفو reconfig listener next TCP. Donc yes, next, finish. C'est la même chose pour l'autre machine. Connect Oracle /Oracle arrobase. Donc l'adresse IP de la machine 2. Et c'est la machine 1. 1521 /ORCL. Donc là je m'attendais. Donc il y a un problème sur le listener de la machine. Donc entre le desktop, manage, service. Donc هذا هو البروبليم اللي تقدر تطيحو فيه. دونك غادي غير نريستارو نديرو ريستار للسيرفيس ديال ليزنر. ونرجعو دونك ماتنون كونيكت دونك مزيان. نقدرو دابا نديرو سيليكت ايطوال فروم كليون 2 اللي كاين في سيت 2. نو سيليكت حتى هذا مش كيما كتلقاه. دونك il suffit de faire commit في لا ماشين الاولى في لا ماشين الثانيه. دونك البلاصه اللي انسيرينا فيها لي زيليمون وغنتيستيو ماتنون. ما عطاونا لي لين. دونك غنديرو ميم شوز في لا ماشين الثانيه. Donc connected select étoile from client 1. Donc ça marche. Donc on a d'abord configuré هذاك l'alia ديال au lieu de faire هذاك اللين كامل l'adresse IP كامل غنديرو l'alia. Donc هنا RCL donc TCP. donc هنا غنديرو الهوست نيم donc هو l'adresse IP ديال لا ماشين 2 حيت حنا في لا ماشين A. دونك هنا غادي نقادو لو تيستيو. دونك جوست بور تيستي ماشي اوبليغاتوار. دونك اوكي. دونك هنا كونيكسيون افيك سوسي. دونك هنا غنقدرو نديرو السمية. دونك فيرسي 2 نيكست نيكست فينيش. دونك دابا او ليو دو فيغ هاد لو شومان كامل دونك نقدرو نديرو فيغ سيت 2. Bien sûr connected donc ça marche. Bien sûr le dana c'est toi forme client 2 va afficher avec les clients. On va faire la même chose pour la machine virtuelle 2. Donc on a par défaut qui connaît le port 1521. Donc bien connecté. Maintenant on se met par exemple vers site 1. C'est la même chose. Donc au lieu de faire avec l'adresse IP ou le port, on peut faire directement vers site 1. Bien sûr connecté.
دونك دابا نقدروا دابا الا كنا بغينا نافيشيو مثلا الكونتوني ديال لي دو منقدروش، دونك انا غنخدمو عاوتاني بلي داتابيز لينك. دونك باغ اكزومبل بغينا نافيشي لينيون ديال لي دو طابلو، دونك بور كري database link donc كندير create public database link lien vers site 2 connect to Oracle identified by Oracle c'est le user mot de passe using on va directement vers site 1 verset 2 point virgule donc on a un erreur des privilèges donc on se connecte en tant que sysdba on va donc donner tous les privilèges l'utilisateur Oracle. On se connecte maintenant en tant que Oracle. On va dire le même code, donc database link created, donc c'est bien. Donc d'abord on va connecter en tant que Oracle. نقدر afficher le contenu ديال table client 2 qui existe dans le site 2 يعني في virtual machine 2 donc lien 2 lien vers site 2. Voilà, ça marche. On va faire la même chose pour l'autre. Donc on se connecte à sysdba, on a tous les privilèges Oracle. Je connecte d'abord en tant qu'Oracle. On doit create database link. D'abord on doit lien vers site 1. Oracle. Notified by Oracle. Using verset 1. Bon, c'est Oracle. Database link created. Donc c'est bien. Lien 1 vers site 1. Donc afficher le contenu de site 1. Donc هنا قدرنا نكريو des synonymes. Donc au lieu de faire هذاك الشيء كامل donc قدرنا ندير مثلا واحد client 2 for client 2 arrobas lien vers site 2. donc au lieu de faire هذا الشيء كامل كنديرو غير client 2. donc دابا نقدر نديرو select étoile from client 2 directement. Donc on a sélectionné from client 1 union from client 2. Donc donc la somme des deux tables client 1 et client 2. Le client 1 existe le site 1 ou client 2 qui est le site 2. Donc au lieu de faire هاد l'union هذا نقدروا نديروا واحد الفيو وغنديروا directement donc باش تولي لنا داك الترانسبارونس. Donc غنديروا create view client as select étoile from client 1 donc parenthèse union donc select étoile from client 2. ودابا نقدر ندير directement select étoile from client. Donc on a la main séparée entre les deux machines.